Aliran sungai hitam yang membelah Duri dan Siak Riau menjadi medan petualangan wild fishing saya kali ini. Di bagian hilir sungai, saya akan menembus spot potensial yang jarang tersentuh. Tadi malam, di sini hujan, makanya ini air tinggi sekali nih. Sebenarnya kurang ideal untuk memancing. Tapi karena udah sampai sini, jadi sayang kalau nggak coba mancing di sini. Sayang sekali nih hari ini, hujan lagi. Terus depan saya ada penumpukan tanaman air eceng gondok, sama ada pohon juga. Ini mungkin karena efek ke bawah arus dan hujan juga. Jadi malam, ini harus dipisahin dulu. Pertumbuhannya yang sangat cepat membuat eceng gondok dianggap sebagai hama. Selain itu, dampak jangka panjangnya adalah pendangkalan di habitatnya tumbuh. Tembus, Pak. Oke, udah. Tembus sudah. Berhasil. Oke, lanjut Pak Gani. Tak hanya eceng gondok, rintik hujan dan hari yang mulai gelap membuat petualangan saya di hilir sungai semakin menantang. Langit kembali cerah. Setiba di lokasi, perubahan cuaca ekstrim seperti ini kerap terjadi di masa pancaroba. Umpan top water pun langsung saya mainkan. Berharap mendapat sambaran sang top predator, Toman. Sebagai top predator, Toman atau Channa micropeltes menjadikan ranting atau batang kayu yang terendam sebagai markas untuk menyergap mangsa. Oke, berat. Ini gede banget. Udah lama banget saya nggak nangkap Toman sebesar ini. Oh iya, dan Toman ini berlendir sekali badannya. Tuh, kan? Kelihatan? Nah, ini guna lendir banyak sekali di Toman. Satu, dia berguna untuk mengurai gesekan. Jadi Toman kan biasa main di balik-balik kayu atau pohon-pohon yang tumbang untuk jadi sarangnya dia kan. Itu untuk mengurangi gesekan badannya saat dia menyergap mangsanya. Terus kedua, ini juga melindungi. Jadi lendirnya ini melindungi badan Toman dari tekanan air. Jadi untuk menjaga tubuhnya supaya tetap sehat. Yang ketiga, lendir ini juga antibodinya dia. Jadi untuk menghalau mikroorganisme yang membawa penyakit, itu dihalau dengan lendir ini. Tuh. Jadi keren sekali nih, Toman. Angkat lagi. Ya. Tuh lihat tuh. Memiliki bentuk kepala yang menyerupai ular, Toman dapat tumbuh besar melebihi panjang 1 meter. Tak heran jika nama Giant Snakehead tersemat untuk predator satu ini. Hutan gambut merupakan salah satu ekosistem tropis yang bagian tanahnya terendam air. Tanaman lebat yang tumbuh seringkali tidak sepenuhnya menyentuh tanah atau dasar. Model perairan seperti inilah yang menjadi surga bagi para ikan jenis snakehead. Strike. Tapi harus kuat talinya. Ngikut. Oke, udah ngikut ya. Oke. Tuh. Ini tuh. Tuh sampai meloncat perahu. Udah hookin di atas. Dia udah gak mungkin lepas, makanya saya tenang aja kan ya. Main-main ikannya. Kalau fishing, keren banget. Masih kuat tadi. Nah, lihat warnanya kan, bersinar. Nah ini, sebetulnya kalau Toman ini di luar negeri disebutnya red line snakehead. Karena pas masih kecil itu warnanya merah dan ada garisnya. Nah semakin dia besar, udah menjelang 2 bulan, warnanya mulai berubah.
Insting Toman berukuran besar biasa mendiami lubuk-lubuk dalam dan persimpangan sungai. Tempat ideal bermanuver ketika akan menyergap mangsa. Toman merupakan jenis ikan teritorial, sesuatu yang mengganggu dan menantang wilayah kekuasaannya akan disambar. Di sisi lain, ikan berkepala ular ini diberkati insting kecerdasan untuk melindungi diri. Sang predator akan mengabaikan umpan yang kita lempar jika ada pergerakan berlebihan di permukaan air. Menjaga suasana tetap tenang, hening menjadi modal utama berburu si giant snakehead. Oke. Mantap, tahu gua. Ada. Kerandang. Ini bukan ikan target saya sebenarnya, tapi memang kerandang ini satu habitat dengan toman. Dan ini kalau dilihat size-nya, ini untuk ukuran kerandang ini besar ini. Kerandang itu paling besar 2 kilo yang pernah ditangkap. Jadi untuk saat segini, ini sekitar sekilo, nggak nyampe sekilo. Ya hampir sekilo lah. Ini udah cukup besar. Emang cantik warna kerandang. Lihat, di sini disebut toman bunga juga karena lihat tuh. Ini nih, titik-titiknya kayak bunga. Keren banget. Wow fishing, keren banget. Sebaran populasi ikan snakehead dengan motif bunga ini terbatas hanya di Sumatera dan Kalimantan. Hal tersebut yang membuat strike kerandang menjadi spesial. Strike. Kenapa nih? Jangan masuk. Wah, ini lumayan nih buat kerandang ukurannya. Aman. Oke. Dapat kerandang. Dan ikan kerandang ini dagingnya paling enak dari jenis snakehead lainnya. Makanya saya penasaran rasanya nih, pengen cobain nanti saya bakar. Wild fishing, keren banget. Butuh banyak batang kayu kering untuk cara masak saya kali ini. Beruntung, posisi hutan dekat dengan spot mancing saya. Tak sembarangan, hanya batang kayu dan pohon mati yang bisa saya manfaatkan. Ini saya mau bikin api yang cukup besar karena saya butuh api yang bagus. Dan makanya saya bikin api menumpuk supaya apinya stabil, panasnya juga tetap terjaga. Dan ini kebetulan lagi di hutan yang banyak kayunya, jadi lumayan mudah nyarinya. Pyramid fire, pada dasarnya menggunakan batang kayu yang disusun menjadi tingkatan-tingkatan. Mulai dari batang yang paling besar di bagian bawah, hingga yang kecil di atas. Tujuannya agar bara yang dihasilkan menjadi lebih banyak dan tahan lama. Pyramid fire ini sebenarnya merupakan teknik survival untuk membuat perapian besar seperti api unggun. Mudah dan sederhana menjadi kelebihannya. Namun yang perlu menjadi catatan adalah memastikan lokasi kita aman dari semak atau ranting kering. Tak lain adalah untuk meminimalisir kejadian yang tak diinginkan. Untuk supaya cepat membuat apinya menyebar, ini kita selip-selipkan dengan batang-batang kayu kering seperti ini. Jadi potong-potong dulu, lalu diselipkan supaya api cepat menyebar. Nah, kayak gini nih.
Api sudah besar, sekarang tinggal nunggu jadi bara. Nah, sementara nunggu, bikin ikannya dulu. Ayo. Slimy. Hah? Ini dijepit seperti ini, supaya nanti mudah dalam proses membalikan ikannya. Kita tinggal tunggu baranya jadi. Ini baru udah jadi. Sekarang tinggal disebar sedikit baranya supaya panasnya lebih merata lagi. Nah, dah, taruh. Ikan jenis snakehead seperti kerandang memiliki tingkat amis yang sangat tinggi. Memasaknya hingga matang menjadi kunci agar amisnya berkurang. Kerandang merupakan salah satu ikan snakehead yang memiliki kandungan albumin yang sangat tinggi. Albumin sendiri merupakan jenis protein yang larut dalam air dan mampu mempercepat penyembuhan luka dan perbaikan sel-sel tubuh. Selain sambarannya, faktor ini jugalah yang membuat saya menyukai ikan-ikan snakehead. Matang, sudah sempurna. Ini sengaja kulitnya nggak dibuang tadi, supaya panasnya yang di dalam lebih merata. Jadi terbukti, ini cara dengan menggunakan susunan api yang tadi itu panasnya benar-benar merata. Sekarang tinggal disantap. Karena memang ini matangnya merata, jadi rasanya pun keluar. Ini memang beda ikan kerandang dengan toman. Kerandang ini lebih enak, dagingnya lebih ada manis-manisnya sedikit dibandingin toman. Toman langsung bakar, rasanya nggak terlalu manis, bahkan hambar. Kalau kerandang ini masih ada manis-manisnya. Wow, fishing, keren banget. Bengkalis merupakan sebuah kabupaten yang memiliki banyak sekali potensi perairan tawar. Mulai dari danau hingga aliran sungai yang telah menjadi tempat bergantung sebagian besar masyarakatnya. Hasil ikan yang beragam membuat cara tangkapnya pun bervariasi. Salah satunya langgai dari Desa Balai Pungut, Bengkalis, Riau. Nah, hari ini saya bersama Pak John akan menangkap ikan dengan cara yang unik. Namanya langgai. Nah, ini menggunakan bambu sepanjang 4 meter ya Pak ya? 4 meter ya. Dan jaring 1 inch ya? 1 inch. 1 inci. Nah, jadi ikan pasti nggak ada yang bisa lepas ya Pak ya? Jadi sudah siap nih ya langgai? Ya, udah siap. Nah, ini dia langgai. Jadi bentuknya oval seperti ini. Terus ini jaringnya hanya 1 inch. 1 inch. Jadi pasti targetnya ikan-ikan kecil juga. Ikan besar juga pasti dapat ya Pak ya? Dapat juga. Oke, sekarang gulung Pak. Dari situ? Ya, dari sana. Oke, sip. Tenang, keruh, dan dalam menjadi karakter aliran sungai Mandau yang melewati Desa Balai Pungut. Terletak di antara kawasan hutan gambut, membuat sungai ini memiliki beberapa jenis ikan yang khas dan beragam. Nah, ini dia, ini lokasi untuk melanggai kita hari ini. Jadi lokasinya di pintu sungai seperti ini yang tersudut. Jadi jalur akses ikan ini benar-benar hanya terfokus di tengah. Kiri kanan udah nggak bisa karena tertumpuk daun. Jadi nanti kita taruh langgainya di tengah, habis itu baru kita angkat hasilnya. Oke, ini langgai udah di posisinya, jadi dia dipendam di bawah air. Lalu yang jadi indikator nanti adanya ikan atau enggak yang sudah terjerat, ini dia. Ada tali hijau ini nanti kerasa ya Pak ya? Iya, terasa. Tali hijau ini nanti kerasa. Nah, untuk sementara ini kita tunggu terus sampai ada gerakan di bawah jaring. Menangkap ikan menggunakan jaring berdiameter kecil merupakan konsep utama kegiatan langgai. Langgai biasa diletakkan di persimpangan ujung sungai, menutup akses utama ikan untuk lewat.
Ikan pimping atau lalang terkenal memiliki daging dengan cita rasa yang khas. Meski berukuran kecil, kerabat ikan mas ini merupakan salah satu ikan konsumsi favorit masyarakat setempat. Pimping, nah kalau siang-siang ini memang ikan target untuk melangga ini ikan ping-pin seperti ini tuh, ikan kecil. Nah kalau lagi musimnya ini bisa kadang ketangkap ikan gurame, ikan sepat, itu kalau lagi musimnya. Tapi kalau untuk siang-siang seperti ini emang yang paling sering dapat ikan ping-ping ini. Oke, mau pindah lokasi, mau cari titik yang lebih potensial lagi. Nah, sekarang saya mau nyoba nih, saya sendiri yang masak. Oke, elang guys sudah di posisi. Tinggal menunggu dan tidak boleh bikin suara sedikit pun. Perahu aja jangan sampai bunyi, supaya ikannya tidak kabur. Secara turun-temurun, langgai telah menjadi alat andalan masyarakat sekitar Sungai Mandau. Kelebihan utamanya adalah tak mengenal musim dan bisa digunakan kapan saja. Meski hasil tangkapan terkadang tak sesuai harapan, cara ini tetap cukup efektif karena lebih cepat mendapatkan ikan. Oke, ini dia hasil saya. Akhirnya setelah nunggu lama. Pada saat kondisi oksigen dalam sungai bagus, yakni pagi dan sore hari, menjadi waktu paling tepat untuk melanggai. Kesabaran dan keuletan memainkan alat menjadi kunci utama. Ada. Nah, ini dia posisi yang pas. Oke. Wih, ya, kelihatan kan ikannya. Nah, begitu kerasa ikan ada di bawah, ini harus langsung ditarik ke belakang, diangkat supaya bambunya kelihatan di atas semua, jadi ikan nggak bisa kabur. Oke, Pak. Banyak, Pak. Ada banyak, oke, tarik. Hasilnya banyak. Banyak dan ini macam-macam jenisnya, Pak ya. Ini yang saya tahu, ini ada ikan lais. Ya, itu ikan lais. Nah, ini ikan lais, berduri dia. Sudah ikan apa nih? Ikan merah ya? Banyak ini macamnya sekali tarik. Ini belum seberapa, masih banyak lagi. Masih banyak lagi. Ini ikan apa tadi namanya? Ikan pimping. Ah, ini dia ikan pimping. Ini target utama sebenarnya. Ini dia hasilnya. Jadi memang di sungai desa Balai Pungut ini banyak sekali variasi untuk menangkap ikan. Nah, cara yang paling keren menurut saya langgai ini. Dan hasilnya pun variatif tuh. Keren banget. Wow fishing, keren banget. Masyarakat Melayu dan olahan ikan memang telah menjadi satu kesatuan tradisi. Tak terkecuali Riau yang memang memiliki potensi perikanan air tawar cukup menjanjikan. Bukan hanya ikan-ikan predator target memancing, tapi juga ikan-ikan khas konsumsi masyarakatnya sangat menarik untuk petualangan wild fishing kali ini. Piala Dunia 2018, Transmedia mempersembahkan lomba hias kampung dan aktivitas bertema Piala Dunia berhadiah total $500 000. Pilih media kreatif Piala Dunia kamu, bisa berupa dinding, gapura,